Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi ya odija. Branson di program ya Kulinji. Kulinji ndi program imene mayamba 5 minutes past 7 ndipo timamaliza 8 koloko lolemba lachiwiri komanso lachitatu. Programu iyi timakambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika Malawi muno ndipo timakhala ena mu studio muno tiutengapo gawo kambirana kawiri timatenga munthu mmodzi mkonzi wa nkhani konkuno ndipo lero tikuyembekezeka kuti tikhala ndi wanangu achafulumira koma sanafike kaye mstudio muno. Tilinso ndi atolankhani amene amakhala malo osiyanasiyana mdziko muno kucheza ndi Malawi live kuti timve kuti kodi ya Malawi akuti chani pa nkhani zimene tukambirana siku limenero. Ndipo siku la lero tikhala tukambirana nkhani imene achitika kumponera sabata latha pamene galimoto ya wachiwiri kwa msogoleri wa chipani cha DPP Honorable Alfred Gangata galimoto zawo zinapangidwa chipongwe pamene amachokera ku misonkhano yokopa anthu ku Nchisi. Iwowa amapita ku Lilongwe ndipo galimoto imodzi inaotcheka imene inali minibus ndipo takhala tikumva malipoti osiyanasiyana okhuzana ndi ngozi imeneyi. Ena nkumati panali zipolopolo, tamva zambiri koma lero tili ndi Agangata kuti afotokoze okha chimene chinachitika. Tikhalanso ndi George Phiri kaswiri pa nkhani za ndale kuti atithandize kuunguza nkhani imeneyi. Monga ndanenera kuti tikhalanso ndi atolankhani amene ndi TSM Monjeza, Brenda Kayo komanso Yohane Simon. Chisomo Khasu ali pamakina ndipo programu iyi muthanso kuionera pasamba la mchezo la Times 360 Malawi. Ndiye pano poti ndilindeka ndikhulupirira kuti ngopita straight kwa Alfred Gangata kuti ndapase moni kuti amene wadzuka bwanji komanso George Phiri. In a minute tikhale ndi Agangata. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi ya odija yenda panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga watuta mwadzuka panji nanga atanziredio kukulijani. Abe kwaimbira Gangata tinagwirizana nawo ndithu kuti tikhala limodzi pa programu iyi ndipo pano tingofuna just give us a minute. I'm sure kuti akhale pa line pa kuti fotokozera kwa mtundu wa Malawi chimene chinawachitikira pamene amachoka ku msonkhano wokopa anthu kuchokera ku Nchisi apa panali pa Mponera. Amalawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi ya odija yenda panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga watuta mwadzuka panji
ndakata mziredio kukuliyani okuliji ndikudalira inu okuliji palaini a George Piri muli palaini zikuoneka kuti ayi malaini wa lero sakutheka kwenikweni koma ndingokumbusa omvera kuti programu ya lero tikukambana nkhani ya political violence maka kwenikweni tasankhapo nkhani iyi imene inachitika masiku apitawo pamene convoy ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP Alfred Gangata amachokera ku msonkhano ku Nchisi ndipo ali pamponera boma la Dowa ati gamoto yawo inachitidwa chipongwe ningoti magamoto awo ndipo gamoto imodzi minibus inaomberedwa komanso inayaka moto. Panali zambiri zimene zinakambidwa. Tinaona Norman Chisale amene alinso mtsogoleri wa chinyamata mchipanichi akuyankhula zambiri kunena zimene zidachitika ndipo iwo anavomereza kuti anatenganso nawonso futi yawo ndikulasa kuombera ankadandaula kuti ayata ya zipolopolo chifukwa chofuna kuziteteza. Mstudio muno ndili ndi nzanga Wanangwa Chafulumira. Wanangwa, wadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaino. Ayi, inenso ndadzuka bwino. Nkhani poti tukanga tukuyamba mochedwerapo koma let's go just straight to the issue. Nkhani ndi ya political violence. Nkhani zimenezi zikupitilira pamene amalawi akukonzekera chisankho cha pa 16 September 2025. Ndiye taona incident imene a DPP akudandaula kuti mwagalimoto zina zimene zinali pa ndipite ochokera ku Nchisi kupita mu Lilongwe pamponera boma la Dowa anapangidwa chipongwe. Nkhani ndikhulupirira kuti munaimva ndipo chimene munamva inu ndi chani poti akangatawo tinagwirizana ndipo anavomera tikuwayimbira foni kumasaku yankha but in his absence mwina poyamba programu iyi mutakungofotokozerapo kunena kuti chimene mwamvapo inuyo so far ndi chani zokhuzana ndi ngozi imeneyi. Nkhani imeneyi makamaka chimene ndikudziwapo ino ndi chakuti akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive anali ndi msonkhano umene umayenera kuchitikira unali ku Nchisi. Atapita ku boma la Nchisi lokapanga msonkhano kunapezeka kuti akunena iwo akuluakulu muli anthu osiyanasiyana amene kuphatikizapo wamkulu wa chinyamata Norman Chisale komanso amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi mchigawo cha pakati Alfred Gangata amene amanena kuti ayi analandira ndithu ngati mwina timatika intelligence pa Chingerezi kuti ena ake akonzera chiwembu akamabwerera kuchoka ku Nchisi padzanse wa ku Nchisi umakondo wabwino umatulukira pamponera ndi amati ayi pamponera apa mwina akhoza kumana zokhoma. Akunena kuti ayi atamva zimenezi anayesetsa kuchita ripoti ku polisi kuti mwina apolisi athandize kuti zantopolazo zisachitike zimene anthu ena anatsina khutu. Komano pobwerera avinga amafika cha pamponerapo kuti ada ndithu kwakachisisira kunapezeka kuti anakumanadi ndi anthu ena amene akuti anayamba kaya kugenda ndi kuombera mwezina magalimoto zimene zinali pa ndipiti wakuluakulu amene amakachitisa msonkhano ku Nchisiku mpaka ndi pamene timaona kuti akuti Chisale anatuluka ndi nawonso kuombera futi yawo ndi cholinga choti mwina abalalitsa anthu amene akuti anali antopola. Makamaka mwachidule nkhani imene tinamvapo ndi imene. Chabwino, ayi zomwe kwambiri Wanangwa Chafulumira. Apa munga nalonjezera tilinso ndi a George Piri iwowa ndi kaswiri pa nkhani za ndale. George Piri, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji ku Blantyre yako ndiye nawonse amene akutimvera. Ayi ife kuno Blantyre ayi kwa chabwino tathokoza kwambiri. Mosataya nthawi nkhani imene tukambana lero ndi nkhani ya political violence ziwawa za ndale. Nkhani mutaimva maganizo anu anali otani tisanapita ku mafunso ena ndi madera ena ofuna kuonekirana pa nkhani zokhuzana ndi ziwawa pa ndale Malawi muno? Nditamva za zimene zinachitika kumponera mtolankhani wina wa wireless ina atandiyimbira ndinamva chisoni kwambiri
chisoni chinandipeza chifukwa zimaoneka kuti zimene timakamba kunena kuti tikukula pa democracy nazoona kuti ndizopanda pake ndipo sizoona chifukwa anthu amene amazindikira democracy ndi ufulu umene anthu amakhala nawo pa machitidwe awo andale zinandionesa poyera kuti timanama chifukwa mmene timayenera kukhalira nthawi ngati ino timayenera kuzindikira zinthu zingapo. Chinthu choyamba nchonena kuti pano pa 2025 tili mu 21st century, first quarter ya 21st century itikumaliza chaka chino. Ndiye pofika kuti 21st century koma anthu azichita democracy ngati mmene zinalili mu 20th century, ndiye kuti sitikukhoza kapena kuti sitikuidziwa kuti democracy nchani. Wa democracy imanera kuti tidziwe kuti anthu amakhala ndi ma political ideologies osiyana-siyana, ndipo chimene anthu amayenera kudziwa nchonena kuti akamakamba zandale amayenera kuchita concentrate pa mfundo zimene iwowo atati kuti apasidwa mphamvu zotsogolera boma akhoza kuchita chiyani. Zimenezo ndi zimene azichitapo focus, osati kukhala focused pa banthu kuti mtsogoleri wakuti akuchita zakuti kapena chipani chakuti ndichofoka pakuti kapena mwakuti. Zimenezo si nkhani za democracy. Aliyense akudziwa, ena amanena kuti dzuwa salozerana chifukwa aliyense amaliona. Ndiye zipanizi aliyense amazidziwa mdziko muno, aliyense amaonanso utsogoleri wosiyana-siyana wa zipanizi mdziko muno. Ndiye chimene amene akutsogolera zipani ndi amene akusapota zipani zimene amayenera kuchita concentrate on, amayenera kuchita concentrate kuti ifeyo ideology yathu kapena ma ideologies athu kapena mfundo zathu zandale ndi ziti, ndipo amalawi akuzimva bwanji, azipeza njira yofotokozera mfundo zawozo kuti amalawi azimvese, kuti amalawi azidziwe, kuti amalawi akhoza kukopeka nazo kapena ayi. Ngati akuona kuti mfundo zawo amalawi sizikuwakopa, apeze njira yochitira refine mfundo zawozo kapena kuzisiya zina ndi kupeza zina, kuti zimenezi atazifotokozera bwinobwino amalawi zikhoza kuwakopa. Chifukwa tikunena pano mwezi wankuja Julai tikukwanisa zaka 61 kuchokera pamene tinatenga ufulu ozilamulira kufikira lero, koma dzikoli likudziwikabe ndilosaukitsitsa. Ndiye zochita concentrate sizingakhale zomaonongana miyo ya anthu ayi, sitingachite concentrate kuizizi chifukwa izi ndi zimene zakhala zikupangisa kuti dziko likhale omphawibe mpaka lero. Concentrate pa mfundo zimene zingathandize kuti dziko lino lipite patsogolo, osati pochita concentrate pa miyo ya anthu ayi. Zimukwambira George Phiri, tikhale tikupasani mwayi wina kuti mufotokoze nkhani imene yokhuza ndi ziwawa pa ndale, koma pano timafuna tipite kwa mtolankhani wathu Yohane Simon. Yohane, ukundimva? Ndikumva. Mwadzuka bwanji chimwene? Tadzuka kana dzuka bwanji? Tadzuka bwino. Tauze na Malawi kumene muli. Pano ndili mboma la Mangochi, patawuni penipeni pa Mangochi. Kwa amene akuwadziwa Mangochi bwinobwino timangoti Paso uko. Penipeni ndithu pa Mchombo patawuni a Mangochi. Chabwino. Ku Mangochiso takhala tikumva nkhani zokhuzana ndi ziwawa maka pa nkhani za ndale. Tachezani ndi Malawi kuti timve kuti maganizo awo ndotani pa nkhani imeneyi. Chabwino. Ndi mmodzi mwa pano mwina atifotokozera okha dzina lawo ngati angakonde. Mwina ndikuona ngati kumalawi kuno kuchitika ziwawa pa ndale madera osiyana-siyana, mukuona ngati kuti ziwawa zimene zikuchitika chifukwa chani? Ine ndikuona ngati ziwawa zimene zikuchitika kwambiri chifukwa cha anthu andale amene akupangisa kuti dziko lathuli aziliononga. Makamaka anthu chifukwa panopa ambiri chifukwa choti asokonekera maganizo, anthu sakuopa asoboma kuti mwina lingotha kupanga chani kapena kupanga chani, angopanga maganizo awo amene angafunire kutengera ndi dziko limene liyende.
kutengeranso kuti president sakutengapo gawo pa zinthu zimene zizi chifukwa anayenera iwo atengepo gawo kulesa zonsezi kuti samachitika anthu tipange ndale anthu tipange ujeni za mtendere kuti zitithandize ife tomwe Malawi chifukwa zimene zikuchitikazi zingofuna kuononga na moyo salake tikuyamba ndi nkhondo yoti somwina papeto pake ngoti pasa mavuto kuti sitingakwanise kuamaliza. Mukuona ngati kuti mwina tingatani kuti mwina ziwawa zimenezi zisapitirire mdziko muno kuti tikhala mwamtendere ngati mwina anthu kuti ndi dziko limodzi? Ine ndikuona ngati kuti zimene zizi mwamtendere kuti zichitike mwamtendere choyambirira tikondane wina ndi nzake komanso mopempha anthu andalewa kuti asatipangise anthu ife kuti chifukwa chachikulu anthu amene amatha kuti walipira anthu ena ndalama zoti mwina iwo angati akazona ndalama zijamaona kuti ntchito ija angayigwire komanso chonsecho zili zoti zingatiwononge. Ndiye Amalawi tiyeni tikondane ngati ife Amalawi. Zimene zizi tikazichita ngati zinthu ngati zimene zitipangisa kuti akhale Malawi wamtendere komanso tikhale ndi Malawi wabwino. Chifukwa ufulu tinawuvutikira anthu ena anawuluzira moyo. Ndiye tisawononge ufulu opeza ndi mtendere tisawononge. Chonde Amalawi tiyeni tikondane wina ndi nzake tonse ndi pamozi. Panonso ndilende akulu enaso mwina titakumvanso maganizo awo ngati mungakonde dzina lanu tatifotokozerani kuti mukuona kuti ziwawa zimene zipandali zinachitika zina ku Lilongwe zinachitikanso madera ena mukuona ngati kumajinga kuti tiyopangisa ziwawa zimene ndi chani dziko muno mene tikonzeka zachisanu. Zikomo kwambiri pano pa Mangochi funa ndikuthokozeni chifukwa cha dongosolo ngati limene lolo chonchi chimene chikuchitika chachikulu chokuti andalewa kukulirana mitima ndi kumene kwakula kwambiri Malawi mwathu muno ikanakhala zokuti osewa anali kupeza ofuna kuchitisa mapologalamu awo ziwawa zisibweze kuchitika koma ziwawa zikuchitika chifukwa kuti andale ndi okula mitima ndeno zonsezi kuti zithe zili ndi mtsogoleri wathu monga president olemekezeka yamene angathe kukhazikitsa bata labwino kuti andale wapochita kupita kwapangisa mapologalamu awo monga misonkhano mene koko azikachitisa mwabata popanda vuto lina lilonse azaona zokuti andale ena wanzawo waomverawa azamva bwino mumtima mwawo koma ngati nawonso president sakhazikitsapo ina chito sachitapo mphamvu ina iliyonseyo chiwawa sichitha muno Malawi dziko lathu la mtendere ili zikomo kwambiri. Titakumvanso mwina maganizo kwa akulu ena mwina padakali pano achikulira kupezani nkhani ya ziwawa mukuiona bwanji ndipo mukuona ngati kuti tingathe nazo motani? Kwambiri ine ndimafuna ndingoyankhulako pang'ono nkhani yokhudzana ndi chiwawa chimene chindikuona ngati kuti chichokera kwa president ena dziko lino chifukwa kanakhala kuti president yo akupanga njira yofuna kuwaletsa anthu amene akupanga ziwawa ndiye kuti pano zinthu zonse zili bwino komanso ndiona ngati president akukondera kwambiri achipani chawo akagendedwa pamene amanena kuti chiwawa ayi akagendedwa azipani zina kapena kukhavidwa azipani zina amangokhala chete ndiye ndiona ngati zimene zikupangisa kuti ndali ya chaka chinocho isakhale yokomera wina aliyense koma kuti zikhale zokomera wina aliyense pamafunika ona kuti wa president azipange regret akondere zipani zonse ndi amene aliyense amene afuna kuyimira chipani pasapezeke kusiyana pakati pa munthu ndi nzake akufunika ndale za chaka chinocho kuti ziyende bwino tipange choncho zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Yohane Simon kuchokera ku Mangochi ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Ndimangofuna kupanga kukonza kuti mtsogoleri wa dziko lino anayankhulapo izi zitachitika ndipo anachita pa Chingerezi timati he condemned the violence kapena kuti anasusana ndi mchitidwe umene ukhalidwe limeneli ndikunenapo ndithu kuti Amalawi tikhale anthu okondana komanso anthu amtendere ndiye timangofuna kuti tingochita correct pamenepo kuti zikukhala ngati mtsogoleri amangoyankhula zikangoachitikira achipani chake koma anayankhula even izi zitachitika. Tinamvanso anzathu Malawi Police Services nawonso anatulutsa chikalata kuyankhulapo kuti they condemn the violence komanso kuti ayambapo investigation. We only hope kunena kuti iwowa zimene anenazi zikhale zogwirika masiku amene akubwerawa. Tinayesesa kuti tikhale ndi apolisi ziloni mankhula ndi akalaya koma amati lero kuli msonkhano umene akalaya komanso achiwiri awo onse ngofunikira kuti apezeke ku msonkhano umenewo anatipempha kuti masiku amene akubwerawa mwina lachitatu atha kupezeka. So we hope kuti Malawi Police Service nawonso akhalepo ndi mwayi poweres pano kuzakamba mbali yawo ya nkhani. Ndipite kwa iwe Wanangwa pamene tukonzekera kuti tipite kwa atolankhani ena Brenda Kayo ku Lilongwe kuoneka kuti amene ikhangati wakonzeka kwa mwina asanabwere Brenda Wanangwa your comments pa zinthu zimene ayankhula anthu akumangochi. Nditamvetsera anthu akumangochiwa akuoneka kuti akuyima pa zinthu zitatu.
zimene zopangitsa kuti ziwawazi zinkangochitikabe mu misonkhano ya ndamakamaka pakati pa anthu andale. Choyamba nditamuona oyamba udzi akunena nkhani ya chuma ya zachuma. Yes. Iyeyo mwina amazungulira koma nkhani ndiyoti pa Chingerezi kanati economic frustration. Pali anthu gulu lambiri la Malawi muno limene alibe chochita, alibe pogwira, ndi anthu ngati amenewo ndi anthu amene amaphweka kukanyengeredwa ndi andale kuti akachite ziwawa. Chifukwa si okha amene ali maudindo amene amachita ziwawazo, amatuma anthu amene mwina pogwira penipeni alibe. Chachiwiri chimene ndaonamo ndichoti pakuonekanso kuti pali vuto la ma institution. Mukamvetsera anthu akunena kuti zinthu zikungochitika mwina sakufuna kuboleza bwinobwino, koma ano Malawi muno ndi ma institutions amene amayenera kuchititsa bata kutengera pa malamulo a dziko, kuti ndi apolisi, ndi ngakhale akhoti, kuti china chake chikachitika. Tsopano ma institution akangokhala kuti ali weak, afowoka, anthu nokenakono amambozitengera malamulo manja mwawo. So ndi china chimenenso chikupangitsa kuti ziwawazi zizichitika. Mwina ndingopherezera kuti pali chinthu chachikulu chimodzinso chimene mwina sana chiboleze, koma chimene tikuyenera kuunika kwambiri pa nkhani ya ziwawa pandale. Nkhani imeneyi ndiyoti zaka mwina pano pa 36 tili mu democracy, tikunkabe napanga ndale za mzigawo ndi mitundu. Ndiye ngati tikupitiriza kupanga ndale za mzigawo ndi mitundu, zotsatira zake tiyembekezebe kuti nkhani ya ziwawazi, chifukwa chimene chikuchitika muona kuti ziwawazi zimachitika kuti ena ndiku amati chani kukhomo kwawo. Muona kuti ngati apa tikunena kuti ndi a DPP anachitidwa chipongwe ku Central Region, mukhozaona kuti mwinaso atabwera kaya chipani china ngati MCP azachitidwa chipongwe mwina kuti ku South, chifukwa choti ndi zigawo. So zinthu zitatu zimenezi ndi zimene zikulimbikitsa kwambiri kuti nkhani ya ziwawa izichitikabe, komanso phatikizapo chomaliza mwina mbiri ya kumene tikuchokera. Mukhoza kuona kuti 1915 mena John Chilembwe amafuna ufulu wa anthu akuda kuti atingopumako pang'ono tigaireni, azungu anatitseka pakamwa ndi chizipolowe. So mwina tikanalibe ndi kanzimu kakanapitirira. Chabwino wanangwa programu iyi akutipasira ndi mabungwe a Oxfam, WOLEC komanso Center for Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy ya Iceland. Maganizo a programu iyi simaganizo a Wireless Times kapena mabungwewa ayi. Tikhale tikupitiriza kumakamba nkhani imeneyi yokhuzana ndi political violence, chifukwa ndi nkhani yofunikira kwambiri pamene tikuthamangira kuzisankho. Ndifunse apa ngati atolankhani athu abwera. Brenda Kayo, kundimva? Ndikukuva Wayana. Yes Brenda, watsuka bwanji? Ndadzuka bwino kumeneko kudzanta ya Wayana. Ifenso kuno tadzuka bwino. Tacheza ndi nda Malawi chifukwa cha nthawi awiri pa nkhani imene timve maganizo awo pa nkhani ya ziwawa mndale Malawi muno. Pepani ndinapeza anthu awiri koma amodzi atithawira chifukwa cha nthawi atakuthamangira ku chipatala. Ndiye apa ndili pamodzi mwina timve maganizo awo. Choyamba mayi tikudziweni dzina lanu ndi ndani? Ine dzina langa ndi Maida Muhajiri. Chabwino takupezani. Zikuoneka kuti ziwawa za ndale mdziko muno zikupitirira. Taona posachedwa apa chipani cha DPP chinapita kukapangitsa msonkhano ku Mchisi. Akubwerera kumeneko anakumana ndi zipolowe ena kuyamba kuwawombera mpakana kuwawotchera galimoto yawo. Iwo amene akufotokozera akuti anawuzidwa ndithu ndi anthu, koma anafotokozera apolisi sanawathandize china chilichonse. Mwina inuyo ngati nzika dziko lino mukuona kuti zimenezi zikuchitika chani m'Malawi muno? Anthu akukana kupesana kamba chiwawa chimene chikuchitika m'Malawi muno, kuti apesane kuti pano kuti akhalepo ndi ndani sizikudziwika, kuti angovomereza kuti ziwawazo kuti zingotha sakupesana bwinobwino. Nongofunika kuvomereza munthu mmodzi kuti akhale pano pakuti dziko lino liziyenda bwino. Nde ife tikukupemphani kuti
ifeyo amalawi ife tagwirana dzanja kuti amene atawineyo amene atamusiyepo mulungu amene atasiyepo dzanja mulungu kuti uyu atawine mwina mwake ziwawa zitha kambake anthu akamapanga ziwawa pede mechita achitikepo nde ine amene ndayankhula mata muhajiri pa zinthu zimene zikuchitika zimene zipachisankho. Mwina andalewa atani kwenikweni kuti achepetse mchitidwe wotero. Andalewa ayenera kugwirana manja kukhala pamodzi kukambirana kuti chiwawa chimene chichithe agwirane dzanja monga amalawi monga ife ndi anthu amodzi dziko lino kuti ziwawa zimene zithe akhale bwinobwino kukambirana kuti pafando pakuti afunikira ndani kuti akhale mulungu amene adalise ndi amene akhale pampando anthu apezesane pamenepo kuti dziko lino liziyenda bwino. Wayana amene wandimayi hajiri amene tawapeza kuno kulilongwe na amene ayankhulapo pa nkhani imeneyi dziko kwambiri. Wambiri Brenda Kayo. Ndipo kuchokera kulilongwe tifuna tipite kwa TS Monjeza. TS uli pa line? Wayana ndi pa line ndipo. Yes, wadzuka bwanji TS? Ndadzuka bwino kaya nikumeneko mwadzuka bwanji. Ifenso kuno tadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi uli mbaliti ya dziko lino sikuzomba kumeneko? Kuno ndikuzomba ndithu ndili mu msika ndithu kusinamwali. Chabwino tacheza ndi amalawi awiri facha ndawi. Chabwino mwina mutu wa lero mwaumva bwinobwino mmene kati kumverera limodzi program imene. Ine ndaumva ndithu. Chabwino ndi poyamba mutidziwitsa dzina komanso kumene kumachokera. Ndine Kafosi Jalisi kuno kusinamwali kumene ndimakhala. Chabwino ndi mukumvetsa kwanu mukuona kuti chimambisa ziwawa kwenikweni pambali kuno ku Malawi kwenikweni? Mukuona kwanga chimene chimambisa ndale kuno ku Malawi nchoti ukalikulire numene ukamakula kuti ifeyo ndameti lolamula kapena ifeyo kuno ndikudera kwathu kusabwere adera lina kuzapangisa misonkhano. Chabwino ndi mwina zimenezi mukuona kuti pitani dziko kuti mwina tichepese ziwawa zimenezi pamene tikuyandikiraso kuponya voti mu September chaka chino. Zene kuchita ndizochepa zingakhale zovuta kuti akhala kuti tikuvomere tikulolerana kuti ndi pamodzi posangana kuti akuchokera dera lakuti akuchokera dera lakuti chifukwa Malawi ngati mangane mitundu ndekuti mavuto awawa sangathe chifukwa tikuona zisokoni zimene zikuchitika mwina kuchigawo chapakati anthu a MCP salola kuti anthu ena apite kumeneko kuchigawo chakumwera mwina so sakula kuti anthu ena apite kumeneko koma chimene chikungovuta ndinoti tibwere pamodzi bomaso lidziwa kunena kuti anthu andi amodzi mwina apolisi akandi adandaulo azithamanga posanganira chipani kuti ichi chosusa ichi cholamula ikatero ndi kuti mavuto awasanga kuti kutha chifukwa atsogoleri athu akudziwa kunena kuti iwo ndafika meti kwa tifuna kuti alamulire akhale akulolerana kuti ziwawa ziziphe. Chabwino ndi mmene afotokozera ndithu amene wa Ajalisi kuno kuzomba. Ayi TS Monjeza tathokoza kwambiri ukhale ndi tsiku lopambana. Tathokozaso Wayana. Kwambiri ndi mmene atolankhani athu achezera ndi amalawi. Tipite kwa George Phiri. George Phiri mukamva mmene akuyankhulira amalawi inuyo mukuona kuti kaganizidwe ka amalawi ambiri pa nkhani imeneyi nkotani? Maganizo amene amalawi akulankhula pa nkhani ya ziwawa zochitika pandale akuoneka kuti ni maganizo abwino koma takuzamisa kwenikweni pa nkhani yoti kodi chenicheni chimene chikupangisa ndi chiyani. Chifukwa tikafika penipeni poti chikupangisa ziwawa ndi chiyani tiona kuti kusalolerana kumene amalawi akunena kuti kulipo ndi nkhani yonena kuti sakudziwa kapena kuti sitikudziwa kunena kuti zimene timayenera kulankhula ndi chiyani pa nthawi ino pamene tikuyandikira nkhani ya chisankho. Chifukwa kuti mwachisanzo mmene wena mwa anthu amene acheza nawo atolankhaniwo kunena kuti pakhale kulolerana kuti akambirane ndikuona ngati kolingana ndi mmene zinthu zilili kukambirana sikungatheke kuthesa ziwawazi pakati pa chipani ndi chipani. Koma kuti amalawi timvese kuti tisagwirisidwe ntchito ndi andalewa chifukwa
iwowo zimene akufuna si zimene tikufuna ifeyo anthu amene tili nzika za dziko lino. Chimene tikufuna ife nchonena kuti andalewo akonze mfundo zawo, ndiye azitiuze za mfundo zawo, asatiuze za chipani china ayi, asatiuze za munthu wina ayi, atiuze zimene chipani chawo chakonza kuti ifeyo mukatisankha, ifeyo chipani chathu ndi boma tizachita ichi. Osati kumatiuza zoyipa za munthu wina kapena zoyipa za chipani china ayi, zimenezo tilibe nazo ntchito, chifukwa aliyense andikuipa kwake ndi ubwino wake. Amene wena amene akuyambisa ziwawazi nawonso ali ndi ubwino wawo andikuipa kwawo, koma atiuze mfundo zenizeni. Zipanizi zikukangalika kunena kuipa kwa wina, kuipa kwa wina, zimene sizikuthandiza komwe, ndipo zimene zikuyambisa ziwawa. Koma fotokoze mfundo, chipani chikabwera chikamachitisa msonkhano wake tizimva mfundo kuti kodi umphawi umene tinawo tizathana nawo bwanji ifeyo tikabwera mboma. Kodi mavuto amaphunziro, mavuto adzaumoyo, mavuto akuti pakali panopa amene mayiko ni mabungu amene amatithandiza kale akutichokera. Kodi ifeyo tizachita bwanji kuti dziko lino likhale lozidalira ndipo lithane ni mavuto ngati amenewa? Akusowa chuma kuti tiyendesere zitukuko zathu, kapena atizathana bwanji ndi vuto la njala imene ilipo mdziko muno? Dziko lonse lili njala lero, kulibe mvula. Kodi tizathana bwanji ndi mavuto amene wawa kuti dziko lino anthu akhale ndi chakudya chokwanira? Ndiye tikanakhala kuti tonse tikukumana pa nkhani zimenezi kuti kodi ifeyo pa gawo lathu la ndale ngati chipani tikufuna kuti anthu adziwe kodi ngati ndi zinthu zimene tinazo kale ngati dziko tichite bwanji ndi zinthu zimenezi kuti zitipindulire. Atakhala kuti akuchita concentrate pa zinthu zimenezi andalewa sibwezi nkhani zaziwawa zikuchitika ayi, palibe chifukwa choti upezere anthu oti akaononge miyoyo ya anthu ena. Ife amene mukamba za nkhani ya mmene mungathesere njala mdziko, kapena mmene mungathesere umphawi mdziko, kapena mmene mungasamalire za chilengedwe mdziko, sindikhulupirira kuti nkhani ya ziwawayi ikanakhalapo ayi. Koma chifukwa chakuti atsogoleriwa akunyozana, nkhani yakunyozana wina ni zake singathe popanda zipolowe tizingateke. Ndiye tisiye zokamba za munthu wina. Mwina pakanakhala kuti mmene anafotokozera president anafotokoza kuti pasachitike wina wa chipani chawo, ndipo nazalankhulaponso pa wireless ina nkhani imene kuti president iwo ndiwaone chifukwa nkhani imene ayilankhula ku mtundu wonse wa Malawi ikuchitikaso ngakhale mchipani chawo chomwecho. Ndiye kuti iwo achite monidira chipani chawochi, kodi chipani chiutani. Mwina ndikulandeni maunkamwa aphiri kunena kuti zimene zikuchitika ndi zipani zonse maka izi zikuluzikuluzi zimene zimatima zitchati zikuluzikulu chifukwa cha members of parliament amene ali nawo Malawi Congress Party komanso Democratic Progressive Party DPP. Takhala tikuona ma primaries akuchitika mzipani zimene ziwiri, ndipo taona anthu akuchana zipongwe zosiyanasiyana. Pakati patakhala tikuona anthu ena afuna kupanga mademo, ena azikwanja nkubwera nkwachiraso zipongwe. Tinaonanso anthu ena ku Southern Region akuchita chipongwe, azimayi ena akuvulidwa zovala uku kundilande. Taona a minister amene wanda kunkuyu kundilande akuthamangisidwa. Takhala tikuona ndithu a DPP kumene kucha ndikumbowe filling station ku Lilongwe akuchitidwa zipongwe all over the country, kuonesesa ndithu kuti kuoneka ndithu kuti zipani zimene ziwiri zimene zimachuka kwambiri ndi nkhani zimene za political violence. Ndipite kwa wanangwa chafulumira kwa makungwa kumbusa omvera kuti programu iyi kuti pasira ndi mabungwe ya Oxfam ndi Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy of Iceland. Ndipo maganizo a programu iyi si maganizo a mabungwewa
ayi. Wanangwa chafulumira maganizo ako mwina akhale otani going forward. Wina watumiza utenga hapa kuti this is a missed opportunity for Gangata and the DPP chifaife tinapasa platform kuti ayankhule anene mene sidachitira ndipo munthawi ngati mene mwina kungwalangiza anthu andale umatokhala mwayi kuti anthu amve mbali anu komanso you never know ena amakhala sympathetic with your cause so it's unfortunate kuti Gangata tinagwirizana ndithu namba yankhula na loweluka mpaka naso zulo koma lero foni yawo sakuyankha. Very unfortunate. Koma tipitilize nkhani nchofunikira kwambiri way forward titani kwenikweni ngati dziko pamene tikuseka program Wanangwa. Kupita kutsogolo tikhalebe ndi chikhulupiriro kuti tikankana mayenda mu democracy mu zinthu zikhozosintha zikungotengera kwa ifeyo Amalawi. Poyamba ndinene kuti tizinkana pangabe fata pangabe mbuyo imene pa Chingerezi amati sector reforms. Tilimbikire zimezidza ma reform amene adza mwina ma institution athu azindikire gawo lawo mu democracy. Tikunena ma institutions ngati police amene ali ndi gawo lalikulu losungisa bata komanso mwina kaya nda judiciary kuti nthawi zina fa anthu amatha kuamboganiza zozitengera malamulo manja chifukwa mwina pena paka kuona kuti akuphinjidwa zinthu sizikuyenda amene amayembekezera. Ananena George Phiri papa ndayamikire ya president aziko lino kuti sabata apitayi mene anali kunchinji anaonetsabe kachitsanzo kamene titati titero zikhozopita patsogolo mene anzawo achipani chawo anagundika pamenepo masonkhano pomwepo mwina kuachita chitozo amuthalika koma anadzadzuka nkunena kuti asamveso wina akukamba za muthalika ngati munthu ngati akufuna kukamba akambe za ndale komanso ndi mene wakuganiza kuti kodi chipani chawo cha Malawi Congress chipititsa patsogolo bwanji dzikoli. Ndimaona ngati ananena kuchokera pasi pa mtima zimezidza ndi njira imodzi imene tingathani chifukwa George Phiri alankhula bwino. Chikuvuta kwambiri ndi chakuti mamoti tipite pa nsonkhano tiyambe kulankhula za fundo zathu tikupanga kampeni kusiya kampeni ya fundo ndikuyamba kampeni yorozana zala chitozo nawo munthu ndi munthu. Ndazina munthu kupeza pa nyumba olomene ndili ine kupeza akundidukwanira amayi yanga mwina ndikhoza kuganiza mtima ukhoza osomphoka kudiya. So titalimbikira kwambiri ndale za fundo komanso tiyang'ane kwambiri kuti ifeyo ngati atolankhani ndi magulu osiyanasiyana tili ndi gawo lalikulu lophunzitsa anthu njira imodzi ndimene tili panoyi kuwaphunzitsa anthu kuti kodi ndale za democracy ndi chiyani. Tisayiwale kuti tikamva mbiri ya dziko ambiri timakondokamba za dziko la Rwanda anthu anakhabana kumeneko mwina anthu 1 million kumwalira mtundu umodzi wachifukwa choti cha wireless imodzi imene idangoyamba kulimbikitsa kuti enawo si anthu imaso anthu ndi enawo. Ndiye tili ndi gawo lalikulu ma institution ndimanena kuti atengepo gawo lalikulu. Ndikukumbuka ngati mukumbuka in 2013 ngati sindikuti 2008 pamene Agwanda Chakwamba anayima pa msonkhano ndimauza anthu kuti ayi mtundu umodzi wa anthu tiyendezakwapula chifukwa choti akuchita matama. Zidatiyendera bwino kwambiri nthawi imeneyo kuti Agwanda Chakwamba anatengedwa court mpaka anakagamulidwa kuti ndi olakwa. Sanapite kundende mwina chifukwa choti ndi okalamba anali ndithu ndi zaka zochuluka koma chinali chitsanzo chimodzi chofuna kuletsa kuti tisakhale pakati pa anthu kuyambitsa kugawanitsa anthu ndi zofunikira kwambiri. Komanso pali kufunikira kwakukulu kuti mwina zonsezi zili apo tilimbikitse kwambiri achinyamata athuwa kuapezera zochita makamaka ku nkhani ya zachuma. Ineyo ndi madabwa kwambiri. Mwina Wanangwa ndi kuhimise pomwepo chifukwa Gangata aimba foni aimba foni pa namba yangayi ndi nawo pa line. Honorable Alfred Gangata mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Inenso ndadzuka bwino. Amalawi amadabwa kuti chavuta nchiyani mwina mungu tifotokozera chinavuta nchani aliponso ena mwina ukusatirana kuti VP chavuta nchani? Foni inapanga
freeze up ndiye imene ndiwanga start chabwino mafoni yo bena watosoonekera pepani ndio tuyanke muntu mbele that's why ndapanga zomadiya ndiwanga start kenaka chabwino yanke phone chabwino. In the interest of time, nkhani nali pano timakamba zimene zinakuchitikirani pamene machokera ku ntchisi, tatifotokozerani kuti chimene chachitika kwenikweni chinachitika ndi chani pamponera, tatifotokozerani agangata. Ndithokoze kwambiri chifukwa cha nthawi yanu iyo Parliament Times zomwe amatsogoleri mwachidule ife tinapanga msonkhano wathu ku ntchisi pa May kuti apange msonkhano pa ntchisi boma tinanyamuka mwa masiku onse nthawi yabwino inali around 1:30 ukafika ntchisi kuja tinafika 2:30 tinafika mene kuja ndikamba msonkhano wathu tinamaliza around 4:30 kubwera ntchino bwino tumubwerera tinamaliza msonkhano tinanda malipoti pompona kuti aunzekerani maponera kwa ugendeni anayimba mafoni ondani panazabwera apolisi amasaidi apa ntchisi police station komanso anthu ena ndi ena amene amadutsa pa apa ponerapo amene okonda chipata cha TPP komanso anthu ena tikukonda kuti pano atsirodi block komanso atsiritsa mashopu komanso abakutcha mapeyala kuti mwamadutsa pano akugendani. Ndiye ife tinakhala pansi ndikuyankhulana ndi national director athu anomanjisale kuti pamene bwanji tinagwirizana tinafuna kuti tisinthe mchepere kumalomo ndikumvanso kunena kuti kumeneko anthu asatchingaso nsewu okuti galimoto ina ya polisi imene panga zaneki anayigenda kumeneko pomaona ngati kuti ndifeyo imene abwerera kumene kuja. Ndiye tinaganiza kuti tatiye tingudutsa konko tinayendera foni kukwera asete ajese nyongo komanso apolisi ena apamponerapo aosi ambwana komanso tinayankhulanaso amanjolo deputy commissioner wa kudera limenelo komanso aosi achimbudzo kuti mwinathandize zisizinatheke. Tinapempha kuti mwina athokoza escort tikafika pamponerapo ndikuona bwera kuti muwanga ananena kuti chifukwa chani mufuna mawatse police escort noone ndani ngati akufuna ngosita njira. Ndiye kenaka tinazanda phone from area 30 kuti pamene vari pali bwinobwino dutsani tafufuza ife tanyamuka chifukwa cha mawu a polisi kuti pa mponera pali bwino. Mmene wakafika tikuyendikira kudusa bridge kudusa bridge yamponera ndimene timaona kuti ugendedwa komanso tikudutsa pamene paja kupeza kuti tinadzamva nthukombere kwa galimoto athu passenger pa tanki akutero driver ndipo nayamba kuweka moto. Tinayima pamene tonse convoy kuti tiwayizika ndi chani kuti ambosozitsa fumoloja unalephereka chifukwa anambira pa tanki. Tinanyamuka kupita ku Mponera police station kuti paka report kumeneko tili pakati kupaka report kunadzabweranso gulu lina losidziwe kuno kuyamba kuti mmenya konkuja Mponera police kuja tinathawa nkudutsa njira ina kuti afe kuti Longwe. Kumeneko tinakomanso kaduto kena kumene ndakwanitsa kugwira mnyamata mmodzi amene azampanga handover kwa Longwe police station. Mwachidule zinthu zinenda choncho ndithu utunga. Magalimoto analipo angati amene mmagwiritsa ntchito? Magalimoto amene mmagwiritsa ntchito analipo osachepera 20. Ngochuluka ndithu. Yes. Ndiye nyamatayi amene munamugwirayi ndikukhulupirira kuti mutamugwira nyamata anu anatakwiya naye sanamenye? Sanamenye ndipo tinaonetsetsa kunoti sapanga chikomboli chonse tangasanja wa polisi ndikwati muno bwino opanda kuchera opanda magazi chifukwa ife chimene chathu makhulupirira mtendere komanso chilungamo tinampanga handover manja mwa polisi
kuti apolisi anapatagwira ntchito sikudziwa kuti panapano nkhani imene ili pati akungeti namba pamene munachita bwino ndithu osammenya koma ndikhulupirira kuti mafunso awiri atatu munamufunsa ndithu kuti ndani kapena akuchokera kuti ndipo wamutuma ndani kapena anzake ali kuti zimene zinafunsa kuti zimene zimupangirani ndiye yuja kuwezera mangu pepani sinzapanganso yankho limene amayankha limenelo ndi namuuza kuti akuluakulu munthu osamenya tinanyamula ndikasiya Lilongwe police station koma mosa sana iwade anyamata athu amene anali mu bansi imene yadawambiridwa ayo pojo angali moto anavulala kuthyola miyendo ena kuthyola mbondo ena nakendelo umene mutumu kunali zosakhala bwino anthu ameneyo kupeza kuti ena tinawasiya anakapeza pachipatala cha Mponera tinabwerera ukatenga ukasiya ku Central Hospital ndipo enawo anatuka enawo amene athyola mbiri ni ameneyo anamukaikhakha ndikukhulupirira mwina athutuka mawa kapena lero ndi mmene tingamuonere koma anthu tumene anavulala especially athu chifukwa usiku silingadziwanso nangasiyesa matigenda ife timathawa ndi amene anavulala ndi athu amene apitisa mpaka kuchipatala mompona amene onse aliponso ndithu. Tinaona video ina pamasamba mchezo Norman Chisale amene wamkulu wa Chinyamata mchipani cha DPP akufotokoza kuti anaononga zipolopolo kuombera anthu amenewa kuti wathamangise kapena kuti kuteteza gulu lanuli mwina pa nkhani imene ifuka anthu ena amene panali kusamvesesa kwenikweni chinachitika ndi chani kwenikweni pa nkhani yomberayo. Simenya chidzizo wankana ombera chifukwa nokuti ife anadamba kutombera ataombera basi athu ilemboka moto anthu aja anombera sokachena pasija ndiye ataona kuti anthu ali ndi futi nawonso pafuna anthu athoise amombofulija mwamba koma sitingano lanombera munthu yayi amombofuli mwamba anali ndi futi yawo amombofuti mwamba and indeed I was close to him because anadzabwera pafupi pali ndine tsopano koyamondereza ngati ngati vice president ndi amombofulija amombera mmamba kuti anthu aja athawe anthu ndiso anathawa anazindikira kuti asinki apa kukuso kuti futi ndazi anathawa ifewe ndimene somo tiwathangira ku polisi. Chabwino mwina wananga uli ndi funso kuti wafunsa Honorable Gangata tisana wa Masule. Yeah, mwina funso limene ndingafunse ndiloti atapita ku msonkhano a Honorable Gangata mwina mundimva. Yeah, mwina akumvana mene. Yeah, kundimva. Ndingofunsa anga ndakuti ndangomva atapita ku msonkhano. Yes, ku msonkhano kumene mundakapanga ku Nchisi munatsindikapo pafundo zotani. Kuti kunsonkhano fundo zimene munasindika mwina nzotani maganizo ena nkumanena kuti kuti mwina zimene munayankhula kumeneko ndi zimene zinawapota nawo. Ndipo ndiyambe ndi aonekesale amene anthu amanena mwina kuti sayankhula bwino anayankhula zomanga mtundu komanso manga Malawi anayamba kunena kuti ine ndimafulumitseni tsopano afa DPP kunena kuti pano takumana nda polisi ma inspector general komanso ma commissioners onse takambirana komanso nena kuti pasazepeze wina aliyense opanga dziwawa ndipo sa polisi wavumeza kulowetsa kwawo kuti amaleta ntchito yawo ngati apolisi sadzaloleranso kuti anthu atemedwe kapena kuti anthu apangidwe chipongwe ngati mene zochitikira muja iwo waonetsetsa kuti lamagwira ntchito ndipo aliyense athu apanga mademo mwambofu mwawo ndipo iwo akulonjeza ngati isale kuti after meeting imeneyo palibe chipolisi ndiyeso watha DPP. Zimenezo anayankhula pa msonkhano ndiwafuna kuthokozeni kuti pano polisi ija yambogwira ntchito ngati polisi ya wina aliyense amenewo anali mawajisali kupeza report imene akambirana na polisi imene akambirana kumeneko ndamapereka ku mtundu wa Malawi komanso kupereka chilimbikitso ku DPP
kunena kuti tsopano polisi yambogwira ntchito yokomera wina aliyense. Ine as a vice president ndinayankhula motsindiza komanso convist of honor kunena kuti zinthu m'malawi muno zavuta. Tidapempha kuti mwina tidayesa kuti ufatire dziko pamenepo kuti chipani cha Malawi Congress Party ndatsogola amene ali pano kuti mwina zinthu zisintha kuthawanisa DPP ndiye zinthu zoto sizinasinthe. Chifukwa ichi ndikuona ngati ndi bwino kuti tibwerere umene tinali, chifukwa mmene bwana Professor Arthur Mutharika amachoka mboma zinthu zinazochipa kusana ndi pano. Ndiwasamaname kuti zinthu zaonongeka poyamba paja nkati corona ayi covid zinthu zija pano pakulibeko yayi zinthu zizionetsetsa kuti anthu ali mbomawo akulepsa kwa chuma akulepsa zinthu. Ndiye ngati kusasamala kuti akhalebe kapena kuti apitirize kuvotera boma limeneli zinthu chaka cha mawaji kapena next 5 years anthu satitatha ndipo maschool fees amene ulipita pa 100,000 ndiye athandize pa 1 million. Fertilizer amene afitsa pano pa 140,000 uchoka pa 17,000 chaka cha mawa ozala zibwerazi ndizagula fertilizer amene pa 1 million. Ndinatsindiye sonena kuti Professor Arthur Mutharika amakonda anthu akuntchisi manso chipani cha DPP chimaona anthu akuntchisi atha kukumbukira mponera ntchisi nsomene wanongedwa ndipo ndi Dimu wa Mutharika mboma la DPP. Ni chifukwa chake anthu adamvotera kwambiri nthawi imeneyo chipani cha DPP. Komanso kuonjezerapo atha kuona kuti msewu wa malomo umene ankatapa nga MCP mpaka pano chaka chatha sanapange nsomeneyo kuti nsomene wayamba liti. Ndi chifukwa chake ndanena kuti boma lokhalo kapena chipani cha DPP ndi Professor Arthur Mutharika amene amakuona anthu akuntchisi. Ndinakumbutsanso nena kuti anamanga mateniyuinyu meneko Professor Arthur Mutharika, maskulu meneko anamanga Professor Arthur Mutharika. Ndizo zambiri zimene zimangidwa ndi boma la DPP ndimotsokoza ndi Professor Arthur Mutharika komanso mpingo wa Mutharika. Honorable Kangata kwasala 1 minute nde ndikupasani 30 seconds kuti inayo ifeyo tikwangule 30 seconds mawanu omaliza kumtundu wa Malawi pa nkhani imeneyi. Kumtundu wa Malawi malango mazangolera kuti tisabwerere mbuyo tilibe dzilimbe kwatsala kunkochepa ngati saboma la DPP masankho tiwina chifukwa anthu atoka muno Malawi. Ine I think itemenepo. Chabwino tathokoza kwambiri kuti ngakhale foni inavuta kwambako koma takwanisa kuyankhulana mukhale ndi tsiku lopambana Honorable Alfred Kangata. Zomwambiri. Amenewo ndi Alfred Kangata amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati. Ndipo pano malinga ndi nthawi ndikupemphe wanangwa 30 seconds tango kwangula. Wanga omaliza ndoti Amalawi tiye tipite patsogolo mu nyengo ya democracy tikhale anthu ozindikira kuti democracy ndi kulolerana kusinthana ziganizo poyendetsa dziko komano tili amodzi. Tiyesetse tithetse ndale za mitundu ndi zigawo chifukwa ndi gwero lalikulu mukhoza kuona kuti zikuchitikazi akumati kuchipinda kwathu kusoza kuti tikulimbikitsa kwambiri ife atsogoleri ndale za migawo ndi mitundu komanso achinyamata tisitiye tisagwiritse ntchito molakwika. Mukhoza kuona ku chipani cha DPP kumene akudandaulako kuli anthu amene mayina awo kadeti kozodabwa kuti kodi dzina limeneli silingabwere kuti munthu aziona ngati ali amdi. Yes. So zinthu ngati zimenezo tikanakonza. Chabwino ayi zomwe kwambiri kungokumbutsa omvera kuti programu iyi amene amatipasira ndi mabungwe ya Oxfam ndi WOLEC komanso Center for Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy ya Iceland. Ndipo maganizo amene akambidwa mpulogalamu imeneyi ndi maganizo a mabungwe amenewa. Ine Bayana Chunga ndili mukhale ndi tsiku lopambana.
Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chirukuko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumboro bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga mziredio kukulijani kulinji tikudalira inu kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akotia kuti bwanji kuti usauka